Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans l'émission Ou Ki Ou. Nou pe akeyir enn dimoun ki dan le konba, ke se swa politik enn tipe, ke se swa mizikal, ki'nn fer enpe letour de lil, ki'nn fer enpe letour di mond osi. Nou pou dekouver ansam Miss MJ e Joëlle Caurette. Bonjour Joëlle, ki manier? Bonjour Gino, ça va très bien. Merci beaucoup pour l'invitation, comme d'hab. Mersi pou to deplasman, mo kone pa evidan, hein. Non, mais c'est bien de découvrir l'île, non? Ouais, Grand Gaube, ki to pe dir? Ouais, top. Ki landrwa to sorti? Curepipe. Curepipe pou vinn Grand Gaube. Sa a ete? Sa a ete. Trafik, tanperatir? Un petit peu perdu, mais correct. Ouais, bon, t'inquiète, non, ouais, Joëlle inn rat ronpwin, ariv lor lakrwaze, apre inn remonte, anfin. Me nou resi arive, se sa linportan. Ariv a bon por. Joëlle sorti depi Curepipe pou vinn isi, me Curepipe to sorti depi Lafrans. Wi. To vini. Nou pas enn ti kou lor la vit vit, si posib. Ok, pa de problem. Rakont enn tipe kouma deroule to konser avek Gold et Image, mo panse, bann dimoun pou anvi kone. Wi, ki ti an Belzik. Ouais, nou pa pral an detay lor la, to ena bann pli gro deba ki sa pou fer. Voilà. Exactement. Enn tipe, an bref. Mais en gros, en bref, les grandes lignes. C'est un honneur pour moi, en tant que Mauricienne, ki mo'nn resi ariv ziska l'acte 3 en Belgique, en première partie Emile et Image. E sa inn ed mwa osi dekouvrir le monde musical dan enn lot fason. Parski nou ena plizier platform. La, mo'nn ariv dan enn lot platform ki nou pa pou kapav konpare, parski sakenn dan sak lie, dan sak plas ki nou ete, li ena so valer. Ok. Donk, mo'nn apresie linvitasion e mo'nn anrisi mwa mizikalman e osi artistikman. Li devlop mwa, li ed mwa epanwi pou mo retourne pli for. Ok. Voilà. Savedir to'nn al laba, to pa'nn al laba zis pou to perform, to'nn al laba osi pou to gagn sertenn rises e akerir sertenn knowledge and skills pou to kapav vinn isi, to perform ankor, nou kapav dir 10 fwa, 100 fwa mie. Bien sûr, parski zame nou fini aprann. Zame nou fini aprann. E to pe dir mwa, li inkonparab kareman, hein. Li inkonparab. Nou pe dir senikman parlan, kouma nou pe koze? Oh, le kote organizasion? Wi, nou get li dan so globalite, parski si nou pou pran pwin par pwin, nou pou bizin fer plizier recording. Nou bizin fer enn emision spesial zis pou sa. Voilà. Nou pa anvi fer sa. E li, an gro, kan to get enn artis pe perform, sirtou nou ki nou bien apresie bann artis aletranze, nou ena nou bann artis prefere, nou bann idol ki nou gete lor lasenn, nou reve ki nou osi enn zour nou pe perform parey. Me pou mwa, se koumsi mo'nn realiz sa rev la, parski mo ankor pa ti pe krwar mem kan mo'nn arive. Mo dir, mo mont lor lasenn la, la, mo pou la, la. E li vreman anport twa, li fer twa santi twa artis, to dan lapo de lartis ki twa, to abitie admire. Ouais, e to kontan sa deza. Wi. Sa, pou mwa, se enn rev ki to'nn realize, kwa. Exactement. E to ti garson ti avek twa? Wi, e sa osi, ti enn lot lexperyans. Ouais. Li mont lor lasenn? Li'nn monte apre, e li'nn mont avan. Li ti avek twa dan lekoulis, li ti avek mwa, li ti dan loz, tou li'nn gagn akse. Me seki pli bon pou mwa, seki mo kapav partaze, être accompagné de son fils, ki enn om, ki enn garson, ki enn zenn anfan, e ki to trouv li epanwi, konpran ke sa mama se enn artis ki pe bizin al perform, le respe. To kone, bann zanfan, enn zanfan, to dir, "Ayo, zanfan pou agas twa, sepa kwa." Non, se pa sa. E an mem tan, pou mwa, et mama, mo pe ansegn mo garson, vwala, sa se lafam. Lartis, lafam, lamama. Ena enn ledikasion deryer. Ena enn ledikasion deryer, ena enn, koumsi to pe instrir to zanfan pou demin, lom de demin. Parski tou nou zanfan, se zot ki lavenir de demin. Mo sir sa pou ed li dan limem, dan so lepanwisman. Kouma mo dir toultan, mwa osi, bann kamarad, enn fwa nou gagn bann dialog serye lor la, nou dir ki ledikasion, li koumans lakaz. Exact. Ena pe expect, kouma dir, profeser ki pou al montre lebonn manier. Non, non. Se bann paran ki montre sa. Profeser montre A, apple, B, banana, li fini par lem, li. Lebonn manier, le respe de swa, le respe dotrwi. Exact. Sa, se le paran. Wi. Sa, li tre inportan, sa, hein. Me sa, de Joëlle pran kont, vous autres, sa ki pe get sa. Voilà. Bon, nou bouze? Nou bouze. Nou korek? Ale, nou bouze. Joëlle, nou fer enn tipe, nou rewind enn tigit. Yes. Joëlle, se enn zanfan ki landrwa? Curepipe. To ne Curepipe? Wi. E lanfans, gran fami, enn fami sportif. Frer, ser. Ouais, nou koz la, ouais, enn fami sportif e osi mizikal. Ki fer mo'nn pran sportif avan. Konbien de frer e de ser? De frer, enn ser, plis mwa, de fi, de garson, vwala. E kan mo dir fami sportif, se parski mo papa mem ti enn atlet. Ok. So bann frer ti atlet nasional de Maurice dan la disiplinn alterofili. Mintnan, bann kouzin, bann tonton. Haltérophilie, pour ceux qui ne connaissent pas. Vwala, bann ki lev barbel, zot bann ki lev pwa. Bann barbelis. Wi. E anmemtan, nou ena osi bann kouzin ki ti boxer, ki ti reprezant nou pei, hein, o nivo nasional, bann sanpion. Ena ki'nn pran le rele, bann kouzinn, bann nies, okontrer, mo fer zot enn koukou, mo dir zot kontign manz ar li. E la, dernierman, fransman, mwa, mo'nn sirpriz, kan mo'nn tann sa kantite koret ki pe fer bann konpetision, mo dir, oh, yo, ena ti kouzinn. Vwala. Be, se enn oner, vwala. Se pa pou me vante, hein. Wi, me ekout, la gloire à la famille, e to papa inn amenn sa zafer la, li fer lafami kontan sa. Wi. Mo krwar to belser osi. Mo belser isi, sanpion alterofili. Right. E Curepipienne, e to lekol primer, kot sa to ti ale, Joël? Bon, lekol Site Atli. Wi, to rapel to bann profeser, tousala, enn tipe? Mo rapel Misie Gopol. Dir Misie Gopol enn ti bonzour, to kamera an plas la, kote gos. Vwala, koukou. Koukou Misie Gopol. Wi, mo rapel Misie Gopol parski se bann profeser ki nou pli, bann dernie toultan, ki ti pli dir ar nou, sa nou pa bliye. Me lepok ki mo ti dan primer ek kan mo get aster, li pa parey, parski kanmem, le profeser, sete, nou ti per, hein, nou bann profeser, a lepok. Wi, wi, wi. A lepok la, ti ena ti kout rotin, ti azenou divan biro. Wi, gagn kout duster, mo rapel, wi. Me defwa, si nou kapav net ouver sa diskision la enn tipe plis, lepok aster, si enn profeser fer enn zafer koumsa. Problem. Ki deroule la? Non, legalman. Pa gagn drwa. Me a lepok, to gagn to bann kout duster, bann profeser, se bann bon. Mo rapel, mwa ti gagn lor Halezo la, la. Wi, bann profeser la, se bann sniper kareman. Wi. Donk, 40 zelev, zot gagn to exak lor to fron, zot, hein. Misie Douga, si ou pe get nou, mo profeser lekol Boka. Bon, sa se to lekol primer e kolez, kot sa to ena? Kolez Hindu Girls. Hindu Girls. Wi. E to bann kamarad ki ti kolez avek twa, to ankor an kontak avek zot? Wi, nou ena enn ti group WhatsApp kot bann tifi, bon, zot pe trouv mwa, mo kone la. Wi. Coucou les filles du collège Hindu Girls. Wi. Nou ena enn ti group WhatsApp, okontrer, enn kamarad ki'nn retrouv mwa lor Facebook, ki'nn azout mwa, mo mari kontan. Wi. Ler nou pe reget nou bann foto, nou pa pe retrouv nou bann ti vizaz, dezane, dezane. E lamizik, to ti gagn lokazion fer li dan lekol? Wi, depi primer mem. E lamizik, se dan lafami ou lamizik, se twa? Wi, mo granper ti santer, Tapravann, sante. Ok, ok. Wi. E to ti gagn lokazion exprim twa dan bann fet dan lekol? Wi, tou fet familial, bizin sante. E lekol? Kolez? Lekol primer, apre mo ti partisip dan bann ti konkour, mo pa kone si to okouran, ti ena interkartie, interrezional, kot... Sa lepok sa. Wi, be mwa, mo'nn gagn lasans fer sa. Savedir to reprezant to kartie dan radio crochet, dan bann zafer koumsa. E sa lepok la, ti enn sel radio. Enn sel. Non? Nou pe koz 1920 par la. Wi. 1900 pa kone, me 1990, on va dire. 85, ouais, 85, 90. Bann Jump Around Youth Concert, to ti Wi, mo ti ale, Plaza. Wi. Ti ena enn lot, enn lot, Intercollège. Intercollège. To desann Stad Redwi, to ravann, to fer tapaz avek tou bann kamarad. Fer tapaz, sante dan bis. Sete enn lot lanbians, sa bann zafer la. E to pe zwenn tifi, garson, nou pe amize, nou pe sante, hein, wi. E sa lepok la, pa ti ena okenn anpesman ou to ti bizin gagn traka, sipa lot la, la pa kontan sa relizion la, ou pa kontan sa kominote la. Tou ti enn sel. To rant dan bis, to drese, to al fer to zafer. Mo konn Mohamed ki'nn bat ravann, mo konn tou dimoun, mwa, mo bann kamarad ki ti pe fer Intercollège an sa moman. Sete la belle époque. Ah, super. Donk sa se Joël so lanfans, e Joël so kolez Hindu Girls, ki nou fer enn ti koukou so bann kamarad laba. E lamizik, kan to'nn koumans fer li, to'nn deside, to dir, "Tone Kave, mo desid pou fer li aster profesionelman, mo desid pou fer li kouma enn gagn-pin." Kan sa'nn fer tilt, sa'nn fer enn deklik dan to latet, to dir, "Ok, let's go for it now." E arete nou fer ti sanga tret kamarad, nou met enn serye, nou prepar nou bann kopi, nou prepar nou bann lyrics, nou travay nou bann Nou koumans vreman met nou dan lemond. Kan sa'nn fer deklik la? An 1998, savedir, letan mo'nn fer mo Form 5, anmemtan ki to bizin prepar twa pou to HSC, mwa, mo ti pe deza etidie ledrwa parski mo ti anvi fer enn etid de drwa pou vinn avoka. Ah ouais. E Me pa ninport ki avokat, mo ti anvi defann le sekter, zisteman, dezartis. Nou pou vinn lor la enn ti moman. Mo al plis dan kote kontra, et cetera. E an mem tan mo pe fer sa, mo pe sant sante part-time, hein. Mo pe pran larzan sante la, mo pe pey mo kour. Lerla, ofiramezir, mo ti pe al lotel Véranda. Koumsa, enn kou, mo trouv enn anons Musique Pro. Musique Pro ki Musique Pro ki pou Alan Marimoutou. Mo dir, eh, mo sey ale, parski pe fer odision, et cetera. Mo telefone, mo pran randevou, mo ale. Kouma mo ale, se tanto mem mo ariv Sugar Beach. Mo ti telefonn sa lepok la, ti ena Gérard Paya. Wi. Non, pou mo trouve kouma sa deroule. Sa, mo rapel mo ti telefonn Gérard Paya, ki ti a La Pirogue a lepok, responsab animasion, ki ti dir mwa, be, zisteman, lotel La Pirogue, se Alan Marimoutou, se lekip ki perform. Be, al fer to, pas par Alan. Al fer odision, to pou kapav vinn la, parski mo ti anvi kone kouma fer pou rant dan lotel. Mo ti ase kiryez, mwa, mo telefone, mo demande. Nou bizin pa kasiet, la, a lepok la, ti ete ase enn sirkwi ferme osi. Wi. Me mo'nn resi, ler mo'nn get bann la ki mo'nn perform sa zour la, sa swar la mem la. Mo dir, samem mo pou fer la. Parski mo'nn fini vizionn mwa pe fer li, lor lasenn pe fer sa. An mem tan, ti ena spektak sa zour la, premie fwa mo trouv enn spektak lotel, grandioz, mo pa kone si to rapel lepok Copacabana, bann gran, gran spektak. Mo dir, eh, mo ti a kontan, mo osi fer sa. Me de la, mo'nn kontigne avek Musique Pro ziska ki mo'nn ateri Dubai. E enn lot lexperyans. Nou koz enn tipe lor to bann vwayaz taler. Wi. Lamizik kot inn amenn twa, tousala. Nou kone, nou koumans lemision kot Joël dir nou ti Lafrans, Belzik. Kouma sa apel laplas ki to ti fer konser? L'Acte 3. L'Acte 3, avek Emile e Image. Bien pase. Taler nou pou koz enn tipe kouma lamizik inn ouver bann frontier, inn ouver bann laport pou twa. E lamizik, lakonesans mizikal, se osi enn paspor pou twa. Se sa ki fer twa fer enpe letour di mond. Nou pou koz enn tipe lor to bann vwayaz, to bann anekdot ki to'nn traverse. Mo sipoze, anfin, mo kareman sir ki to bann vwayaz, li pa'nn deroul lor enn tapi velour non pli. Exak. Pa rakont baratin, rakont zistwar, mwa, Joël, nou kone kouma sa deroule. Normal, normal. To'nn pas laba, to'nn bizin pas dan bann geto. Normal. To'nn bizin pas dan bann trez, to'nn ateri la. Tousala ki'nn forz twa, fer twa vinn sa ki to ete zordi. Nou vinn enn tipe lor la taler enn ti moman. Vi ki to enn mizisienn, mo pou poz twa lakestion fetis, normal, ki mizisien ki inspir twa? La, nou ena le group Anonim ki konki mo leker. Wi, parski mo'nn gagn lokazion get zot devan mwa live. Wi. Gro lenerzi bann la. Wi. Bernard, Lionel e lekip, si zot pe gete, sali a zot. E ki personaz artistik inspir twa? Li kapav enn akter ou enn aktris? Idris Elba. Ok. Kifer Idris Elba, pa enn lot? Be, se lapersonn, so karakter, seki li inkarne dan so fim, parski plizier fim mo'nn gete par li, mo trouv lamem personn. Li reel e enn tipe dan letof Denzel Washington, nou kapav dir, non? Wi, enn tipe dan, pa invant bann karakter, kwa. Exakteman. Sa ase natirel dan so bann lapros. Tou dernieman, mo ti pe get lor, to kone mo fouy-fouy enn tipe lor Facebook, tousala, pou konn enn tipe. Me mo kone to ti pe manz to bann gym, lot, lot. Wi. E ki zafer ki motiv twa? Se touzour lafami ki motiv twa, touzour lafami, e osi, kan to pas par bann desepsion, to bizin al retir sa, defoul twa kelkepar. Tir sa fristrasion la. To tir sa fristrasion la. Me mwa, mo pena sa manier pou telefone, pou lev ek enn dimoun, ouswa pou al ekrir lor Facebook. Wi, wi. Mo prefer, non, non, non. Mo prefer rant dan gym, mo defoul mwa, mo pran li enn fun, mo met lamizik tou, mo gagn li mari serye. Bien pase? Bien pase. To ankor pe manz ar li? Mo ankor pe manz ar li, me pou et onet, pandan mo deplasman, mo pa'nn manz ar li, hein. Wi, wi, to an konser, lot bann zafer la. E Joël, nou pou bouz enn tipe lor to kestion profesionel aster. Right, la nou konn enn tipe Joël, so lanfans, Joël, so kolez, so bann kamarad Hindu Girl, so akter prefere, so group prefere lokal, Anonim. An pasan, to group prefere internasional? Mwa, mo toultan fidel avek Tina Turner. Wi, Tina Turner forever. Me sinon, ena Mary J. Blige ki mo osi. Wi, mo kone, wi, to ti pe fer sa bann repertwar la, wi. Wi, se bann imortel, sa. Wi. Donk, nou bouz enn tipe lor nou kestion profesionel, toutswit. E Joël, to premie travay, to premie fwa to gagn reveni, to gagn kas, bann la pey twa, to gagn to ti sek, to dir, "Waw, Se mo lasier ki amenn sa zordi la. Premie travay, se kwa? Li kapav magazin, li kapav pa. Sante. Sante. Parski avan mo fer li profesionel, mo ti pe fer li fancy fair, be, donn mwa mo ti lanvlop, parski ti pey dan lanvlop la. Mo pa kone komie mwa. E mo ouver lanvlop, mo dir, "Oh, tousala." Mo mari kontan. Ok. E tousala, to koumanse avek Alan Marimoutou. Wi, avan Alan, mo ti ena bann lezot group, avek Guy Quirin, mo ti dan koral avek Marlène Joseph. Ok. E tousala, to'nn travay, to'nn pran to ti kas, to'nn pey to kour de drwa. Wi. E zordi, nou kone Joëlle, se la prezidant L'Union des Artistes. Right? Exact. E se enn swa, ouswa to'nn et pouse pou le fer? Non, mwa, mo'nn swazir pou kre enn fond enn sindika des artistes, parski le konba des artistes, nou pa kapav amenn li tousel. Normal. E pou mwa, se linion ki fer lafors. Se pou sa, mo ti kapav fer enn zafer pou momem, enn sinp ti biznes, me mo dir non, mo anvi fer enn zafer ki tou dimoun pou gagnan. Pou bann artis morisien ki ziska mintnan nou pena enn stati, ki enn dezavantaz pou nou dan plizier fason. E mo dir, be poukwa pa nou eseye, parski li pa ti existe. Me mo pou dir twa, fwa, li pa ti fasil pou kre enn sindika. E, me mo'nn resi fer li enn premie fwa, se te an 2006. Apre, bon, kan to fek mont enn zafer, to pankor bien konpran le sistem, et cetera. Bann dimoun pa tou ki pou mars ansam ar twa, pou swiv le parkour. To kapav gagn dimoun dir, ok, zordi, apre enn de trwa mwa, li abandone, parski pa enn konba fasil. Me apre, mo'nn retrouv mwa tousel, mo'nn remet lafer an avan, zis apre le konfinnman, parski pandan le konfinnman, sa inn reveye an mwa, mo dir, non, pa pou kapav. Me la, mintnan, mo kapav rasir twa ki le sindika est debout e nou mem fek afilie nou avek la FIM, ki est la Fédération Internationale des Musiciens basée en France. E nou dir L'Union des Artistes, konbien de manm aktif nou ena? Nou ena 70 manm ki anrezistre lokal e internasional, parski kan to fer afiliasion, to bizin anrezistre to bann manm ki to... E fer afiliasion avek Fédération Internationale des Musiciens, ki lafors sa amene an plis a L'Union des Artistes lokal isi? Deza, nou enn premie. Pena plizier sindika des artistes. Nou pa pou kapav fer kiksoz nou tousel. Nou bizin rekonet ki nou parmi bann pei ki pankor bien devlope dan sa kote la. Nou pa mank talan, fode pa nou fer konfizion la, hein. Mo pa dir nou pena talan, talan nou ena, me lankadreman, e sa li, ankadreman legal, li pa existe. Donk, kan nou get bann lezot pei ki'nn evolie, kouma sa deroule a lexteryer, be, nou pe bizin met an plas bann zafer ki nou osi nou kapav gagn lasans fer kouma lezot. E nou bizin le soutien internasional, sirtou rekoni par l'UNESCO. Sa, se tre inportan. Sa, se to konba, sa. Wi. To pe amenn sa dan sa direksion, dan sa nivo la. Dan L'Union des Artistes, Joëlle, eski to fer fas bann challenge, kouma dir, bann artis mem pa interese rant ladan, ou bann artis challenge twa? To trouv li, se pa... Mo trouv plito enn laper. Laper la, li konpreansib parski depi le debi, kan mo ti poz lakestion ki zot panse, si nou fer enn sindika des artistes, ena ki dir wi toutswit, parski nou ena bann kamarad ki avan nou dan le sirkwi, ki pe perform, ki dir twa, e, sa se enn bonn ide. Me ena ki dir twa, e, korek sa, nou trankil la. Pa gagn problem, zot pran li, li negatif. Me mwa, mo trouv le sindika pozitivman parski mo'nn fer bann resers, mo'nn gagn bann konesans. Samem ki dir twa, knowledge mari inportan. E mo pa la pou flate ni pou vante, mo la pou partaze. E mwa, mo'nn al fer bann resers e mo'nn koumans kontakte a lexteryer pou mo konpran se kwa. To konpran? Ler mo'nn konn striktir la, lerla ki mo dir, ok, nou bizin met li an plas. Me li pa fasil, kan twa to pou explik enn dimoun seki to ena dan to latet, li parey kan nou konpoz enn morso. Nou, nou fini tann morso la, pe zwe dan nou somey. Me pou to al explik mizisien la, li pa parey. Se enn vibe ki nou pe koze la. Vwala. E mont enn sindika, se bien bon. E eski to panse bann lotel ou bann pub ou whatever, zot pou dakor pou pran enn mizisien ki ena sa larmir sindikalis la lor li? Ouswa li pou santi li menase kelkepar, lotel la? Li enn kestion ki, samem ki deranz. Me si to get bien an zeneral, lartis se ki? Se kelkenn ki va deranze mem sa. Enn artis, nou deranz tou lemonn parski dabor, kan nou pou lor lasenn ek nou lyrics mem, nou deza la mem, nou pran enn larmir, nou met lor nou parski nou pe al pas enn mesaz. Seki anvi aksepte li, li pou aksepte, seki pa anvi, to pou kontign manz ar to lamizik, to pou bizin pas to mesaz. Me li parey, si enn sindika, li pa ti pou gagn drwa existe, pa ti pou ena bann lezot sindika dan bann lezot sekter. Savedir li existe deza dan bann antrepriz, me nou osi nou enn indistri ki raport, ki kontribie a lekonomi, ki ena enn kontribision imenn dedan. Parski kan to pe travay to lamizik, ena enn kontribision imenn. To donn de swa. Be nou osi nou ena nou drwa. Vwala. Se zis enn kestion ki mo panse, parski to kone, mwa osi mo'nn travay dan le sirkwi pandan dezane, dezane. E mo kone normalman, kan enn artis pou vini avek sa bagaz sindika deryer, li vinn enn tipe retisan pou ladireksion. Petet pa pou mwa, me petet ladireksion. Wi, wi. To kone sa, li kapav koz bann problem, kan dime mo pou dir li kot kos, li kapav koumans montre ledan, li kapav sesi, sela. Akoz sa, mo poz sa lakestion. Mo panse enn kestion, li ase, Non, me la personn mem. Dizon demin, twa, to ena enn anplasman kot to pe angaz bann artis. Me si to anvi vreman fer le travay bien comme il faut, striktire, profesionel, to pou prefer gagn enn artis ki ena sa disiplinn la, ki striktire profesionelman, ki li konn so drwa, to konn to drwa, parski li osi, li pou bizin respekte sertenn kiksoz. Kan to pou fer enn kontra avek li, ena enn bann angazman de de kote. Enn sindika, se pa mo pe vinn obliz twa konpran mwa la. Se enn antant ant le de, ah, nou dakor, sa, ale korek. Twa osi to pou trankil, mwa osi mo pou trankil. Se sa ki nou pe rode. Me bon, lideolozi, li kler e net ki to ena anvi enn artis li respekte, li konn so bann drwa, li konn so bann limit, li konn so bann do's ek so bann don'ts kan li pe al dan enn lie de travay. E osi, le sindika, Linion dez Artis, li pe fer li osi pou ki lantrepriz ki pe rekrit sa servis la, bann la osi, ena enn respe anver lartis. Exactement. Sa, se enn lot per de mans. Sa, se osi enn ledikasion ki bizin fer. Petet, anfin, se enn advice ki mo panse, li vo lapenn osi. Petet, li high time osi pou to move sindika la, to fer bann reynion avek bann otelie, si to deza fer li, mo pa kone, avek bann direkter konserne, lot, lot, to explik bann la deza, se kwa Linion dez Artis. Inn deza ena enn premie, e ki zot benefisie de sa. Samem ki zordi, to trouv boukou artis ki perdi zot travay zordi ou landime, mem si zot inn fer 10 an, 15 an dan enn plas. Unfortunately, c'est le cas. Se sa. Parski sa mank dankadreman legal la, li pe benefisie lot. Nou pa pe kraz kikenn, me nou bizin dir larealite de soz. Li bizin ada, ada, kouma nou dir, li bizin 50-50. Vwala. Tou dimoun bizin. Me li pa enn lavantaz, me se plito zot pe profit de sa sitiasion. Me si tousala drese, le minister aprouv ki le stati dez artis bizin aplike a Moris. Me pou bizin ena bann sanzman. Et être présidente de l'Union des artistes, Joëlle, quelque part, mo panse, ena fwa to retrouv twa dan enn sitiasion entre le marteau et l'enclume. To retrouv twa enn tipe, to pa tro kone sur quel pied danser. Donk, kouma nou dir an franse, le cul entre deux chaises. To kone, to pa tro kone lor ki to pou, parski to pou bizin fer le de kontan la. To pou bizin fer artis la konpran ki ena bann drwa, e ena fwa, to ena bann artis ki gagn sa move manier de profite de ta zafer ki pa bizin profite. E to ena osi, ankor enn fwa, lotel ki profit febles ki artis la pa konn so bann drwa, lotel fer enpe sa ki li anvi. Twa, to retrouv twa omilie ladan, twa. To bizin edik dan le de sans, sa. Kouma sa santiman la, kouma to fer sa? Kouma to viv sa? O debi, li difisil, me o debi, kan mo ti fek met mwa ladan, mo pa dir twa ki sa pa'nn dekouraz mwa. E apre, mo mem, mo'nn dir non, se enn swa. Pa kapav nek bes lebra, bonavini, parski tou kiksoz li ena enn komansman e li pou bizin raport kelke soz. Li bizin ena enn rezilta kelke par. E mo kapav dir twa ki mo ase satisfet di konba ziska mintnan, parski pandan le konfinnman mem, ena bann zafer ki'nn deroule, ki'nn fer nou pran konsians. E mo ena bann kamarad artis ki'nn rezwenn mwa pandan sa period la, parski zot inn al retrouv zot vreman, zot dir, "Ebe, si ariv nou enn zafer parey ankor, nou fini." To rann twa kont, nou ti pe santi nou pe disparet kouma le dodo. Be, to sey imazinn twa, sa mond la, san artis, san lamizik, san tou la, san lar mem. Be, pou mwa, se enn konba ki'nn fer mwa trouve, non, se pozitif, e pou ena bann bon rezilta apre. E mo asim sa konba la bien comme il faut, plennman. E mo kone mwa osi ki mo ena enn serten konportman, parski mo pa koz, mo pe amenn enn konba koumsa, mo pa koz gran gran koze avek bann departman, parski pou mwa, mo ena larekonesans anver lezotel, ki li enn platform ki ed nou gagn nou lavi dignman pandan dezane. Se zis ki ariv enn moman, platform la, nou santi li pe glise anba nou lipie, pe ale, e nou anvi aport le sanzman, ena bann inkonpri, parski defwa lartis osi anvi fer kiksoz, hein. To'nn dan sirkwi otelie, mwa osi parey, mo kone ki lotel, zot pronn pou lakalite de servis, me mwa osi mo anvi aport mo kontribision dan sa kalite de servis la. Me ena fwa nou bloke parski nou pa resi fer nou antann par bann ki lao, ki dirize, pou konpran se peti sekter ki defwa zot panse li pena so linportans. E dan tou sa la, to ena osi, mo'nn get inpe lor to bann istorik Facebook, tou sa. Sirtou Facebook, to gagn tou zafer lor la. E to ena le sipor d'Ivo. Ah wi. Ivo Tanyan ki vreman siportiv lor la, hein. Wi, li bien siportiv, parski deza, li mem antan ke personn, li amenn plizier konba sindikal, kot mo trouv li, e dan so fason ki li'nn koze, ki li'nn lager pou sertenn departman, antrepriz, li ena kanmem enn vre konesans dan sa kote employment, welfare. Welfare, Employment Right Act, tou sa bann zafer la, li kapav advise boukou dimoun ki anvi al lor sa kote drwa de travayer, kouma nou dir. Be mwa, mo bizin bann dimoun koumsa pou partaz zot konesans, zot lexperyans, pou kapav nou osi vinn indepandan. Parski nou, nou ena enn lot kor de metie ki pe devlope, ki pe explwate, zis ki nou pena sa ankadreman legal la. Ok. Mo panse se enn konba for louab. Wi. E mo swet twa all the best dan sa konba la. E li pa enn zafer ki to pou trouv lalimier o bout di tinel, se pa demin. Me li pa pou mwa ofe. Sa osi mo'nn pran konsians, seki mo pe fer zordi la, pou apre, pou lezenn, pou nou bann ki pou releve apre. Ti bizin dimoun pou koumanse, e se twa. Wi, li'nn tom lor mwa. E si to imazine, kan nou get nou, kan nou ti koumanse dan lotel, ek bann ki aster pe koumanse, se pa parey, hein. Nou, nou gagn boukou difikilte. Aster, fasil, enn dimoun, li dir, "Eh, vinn ranplase tanto." E vwala, sa se Joëlle dan so konba de Union des Artistes, avek le sipor de Yves Tanyan, avek de lekip artistik asiz avek tou le manm exekitif ki la. E se enn ledikasion ki bizin fer avek lezartis, se enn ledikasion ki bizin fer avek lezetablisman otelie osi. Se 50-50 sa, pou le de kapav zwenn kelkepar. E nou pou enn ti kou lor to karyer mizikal, Joëlle. To'nn fer album. Wi. Konbien album to'nn fer antou? De album. Non, trwa, sorry. Trwa album. Trwa album, apre mo ena bann ti single koumsa. Ok. On and off. E to bann album, li disponib lor Spotify, lor bann platform, to kapav transmet sa, si to le? Bien sir, li disponib lor Spotify, iTunes, Deezer, boukou platform, lor rezo sosio, zot pou gagn li. Wi, e zot konn twa kom MJ, MJ. E mo premie album, par kont, li pou lor mo nom, Joëlle Corette, parski sete an 2002. Alepok, ti ena kaset. Lerla mo ti tir sa. Latres. Wi, latres. Latres ki dir ki kaset. Mo ti tir Vizion Dime, mo res ankor rapel. Mo kone, lepok. Ekri e konpoze par Denis Fricot. Vwala. Sa se mo premie album. Denis, enn fin azil a la plim, sa. Sa boug la, se sapo. Respe, respe. Respe, respe, Denis Fricot. Dayer, se li mem ki'nn ekrir sa sante. Mama, nou'nn ko-ekri. Vwala. Mama. Pou lekou, mwa ek li, nou'nn resi sakenn inn fer, wi. Okontrer, mo'nn demann li dabor so lavi, lor seki mo'nn ekrir. Kouma sa spas avek li, hein? Ou gagn lokazion lor li brievman. Kel zanr de personn li ete, Denis Fricot? Bien cool. trankil e bien poze, parski enn dimoun ki, pou mwa, kan mo telefonn li ou mo bizin koz ek li, poze. Zame li'nn brit ar mwa, ouswa prese, ouswa mem li okipe, li pou ena so moman poze, li pou... Setadir, li soup kouma so parol mem. Vwala, li alekout. E li kontan konn lapersonn. Li pa enn oter konpoziter, li pou ekrir kouma brit lor twa. Li pou bizin konn twa, donk normal, li pou apel twa, zot asize, zot koze, li koze. Me enn vre, vre, vre personn de valer ki Lil Moris ena, anfet. Pou mwa, se le Jean-Jacques Goldman morisien. Ah ouais. Vwala, pou mwa. Mo pe koz pou mwa. Ouais, d'ailleurs, an parlan de Jean-Jacques, nou dir so akolit, so ami de touzour, Jean-Jacques Arjoon. Wi. Nou ena Jean-Jacques Goldman, me ena Jean-Jacques Arjoon, ki osi, osi, osi tre, tre, tre talantie. Li ekrir enn zoli text pou mwa, ouais. Anfin. To gagn lokazion gagn frotman bann artis de kalib, kwa. Wi, wi, parski, kouma mo dir twa, pou et onet, mo perform a lotel, wi, me kote lokal, ki nou dir lokal, pou mwa, tou artis se artis, me se le platform ki diferan. E se sa bann dimoun la ki'nn ekrir pou mwa, kouma mo dir twa, premie dimoun ki'nn ekrir, se Denis Fricot. Mo zwenn ek Jean-Jacques, li osi, li'nn ekrir enn text pou mwa. E li koumsa, mo'nn deza gagn enn text de Gaëtan Abel osi, ouais, ki ti ekrir pou lokazion de la fam. A lepok, me mo pa'nn tir morso la, li inedi, e mo pa ti ankor dan laprodiksion mem, me mo'nn gagn lasans kanmem zwenn ek bann dimoun ki, bann bon oter. Donk, Joël, nou revinn enn ti kou lor l'Union des artistes. L'Union des artistes, e les artistes en général, sa, se tou les artistes, hein, les recording artistes de l'île Maurice, sa ve dir nou pe koz bann artis, bann star lokal osi. L'Union des artistes, li kouver tou sa la? Wi, li ouver a tou tip de lar ki existe. Li kapav enn skilpter, enn desinatris, e nou ena bann santer, danser, koregraf, tou. Parski avek la Fédération internationale ki regroup tou le sindika du monde entier, nou ena tou tip de lar ki existe dan le sindika. Donk, nou ena adopte le mem formil. Ouais, mem prinsip. E to gagn le sipor ki bizin avek bann artis lokal isi? Wi, nou ena pa mal dartis lokal ki support e ena mem ki rezwenn nou. Nou ena dayer Ras Natty Baby ki mo salie, ki enn gran konbatan e ki osi, a lepok, avan mwa, li ti deza desid pou pran pou enn sindika des artistes a Maurice. Dayer, li ti partaz sa dan enn so bann interview, ki a lepok, kan li ti dir nou mont enn sindika, li dir mwa, zot tou ti krwar li fou. Bon, mo espere sa pa tom dan zorey enn sourd, me les artistes sont la bienvenue pou siport le konba de Joël Caurette. Bon, se li fo louab kouma mo fek dir taler la, e se enn konba ki to pe amene, ki petet pa pou trouv rezilta la demin, me a la long, mo panse li pou port so frwi. Wi. Right? E deza, lar, se fe pou sa. Lar, se fe pou s'exprime, pou defons bann baryer, se pou sot bann frontier. Pourquoi pas dans le combat, l'Union des artistes. Bien sûr. Good. E la, nou bouz enn tipe, bon, nou sanz enn tipe topik, parski sa fer la vinn enn tipe tro serye la. E Joël, social media, to servi li? Wi. To servi li kom enn marketing tool gratwi, kouma to servi pou ki zafer? Mwa, tir to fristrasion, non, non, to kone ki arive, non? Ouswa to tir, to Mo kontan servi li pou pas bann mesaz, pou sansibilize. Mem ena zafer negatif, olie ki mo dir mo pou al agres enn dimoun. Non, nou pas mesaz la enn lot manier, pozitivman, nou sey sansibilize. E anmemtan, li ed boukou artis pou et vizib, pou nou fer dekouver nou dan sa sans la, kouma enn marketing tool. Vwala. E kan to gete aster, de nos jours, pli to vinn fou lor internet, pli to fer bann zafer ki vreman fouka, bann zafer ki sort de lordiner, sa mars, sa fonksionn. Ki to panse, twa? Eski to panse vremem nou bizin fer sa pou nou fer nou remarke, ouswa? Bon, sakenn Bon, mo kone se enn zenerasion diferan, se enn lot tip de, me ki to panse an zeneral lor la? Mwa, mo dir sakenn ena so talan, ena so metod. Ena dimoun, zot kapav pa pe fer li par expre. Li enn talan. Parey ena repetision deryer, vwala. Me Me ena ki fer du n'importe quoi osi. Ena ki fer du n'importe quoi. Mwa, mo panse sak kiksoz ena enn limit, nou bizin exis kot nou limit. Nou kapav fer kiksoz fou, me nou bizin konn nou limit. E Joël, konbien tan de karyer nou kapav dir an zeneral to ena dan lamizik? 25 an. 25 an de karyer, right. Si nou kont li profesionelman. Wi. Mo pa pe kont bann Fancy Fair, sa bann zafer la. Piknik, Fancy Fair pa ladan. Mo kont li 25 an profesionelman. Wi. E eski to'nn deza coach enn santez ou enn santer? To'nn coach li de A à Z e to'nn dir li pe fly e anvol-twa pou to prop plezir? Mo'nn deza fer li, me pa kouma enn travay. Non, non, non. Wi, enn partaz. Enn partaz. To pran li par to lezel, on va dir, wi. Mo pa enn dimoun, mo pou vinn delavan, mo dir, mwa, mo enn coach, vinn pey mwa, mo donn kour. Non, mo pa dan sa kote la. Wi. Me boukou, mo'nn ede, mo'nn donn mo letan gratwitman, mo'nn partaz seki mo kone, parski mo ankor pe aprann. E sirtou kan mo trouv bann ki ena potansiel, ki pa kone ki direksion kapav ale, e mo dir, donn li enn ti konsey, donn li enn ti advice, lerla lapersonn kan li gagn advice la, limem li interese, li dir, e be Joël, kouma bizin fer pou rant dan lotel? E mo kapav, to pou kapav ed mwa pou mont mo repertwar. E to touzour la. Vwala, se dan sa sans. Ok, bien bon. Se enn partaz. Lamizik, se osi enn partaz. Mersi. E kouma nou kone dan metie la, sirtou Moris, to kone, nou ena sa stereotip, santez lotel, dansez lotel, e rod enn vre travay, to travay la. Wi. Ena sa stereotip la. Unfortunately, li form parti dan nou tradision, dan nou kiltir, dan nou ledikasion. Pa tou dimoun, me ena sertin dimoun ki koumsa. To'nn deza viktim de sa? Mo'nn deza viktim. Wi. Kot enn dimoun inn deza dir, bon, to pou ale vini lotel, to pou sante, ki lavenir, rod enn travay kot vreman to pou santi twa bien. Savedir deza la, wi, to fini etabli li ki pa enn travay sa. Li pa enn travay. Wi. Lerla, mo pa dir non toutswit, mo sey reflesi, mo dir, e se vre, hein? Si demin pou konte komie tan mo anplwaye, et cetera, mo pa pou ena sa. Wi, lump sum, pansion. Wi, mo dir, e vremem. Apre ler mo re-reflesi, se la ki, kouma mo dir twa, le konba dezartis, li koumans vini la. Wi. La mo dir, be kifer nou pa devlop sa, nou, si nou fer li vinn kouma laba. Wi. To konpran? La mo koumans vreman rant dan enn trans de bizin al ver sa, me ki bizin fer pou al ver sa? Striktir zafer la. Wi. La mo'nn koumans dousman, dousman. Mo'nn travay touzour. Mo panse to pou reysi fer li. Mersi. Avek le sipor neseser ki bizin. E to bann solda ki antour twa, mo panse bann solda ki serye, bann dimoun ki ena lexperyans. Ki ena lexperyans sirtou, ki konpran le sekter, ki'nn galere, ki'nn viktim, parski nou pa pou le seki pou vini pou pas seki pas dan mem siklonn ki'nn pase. Vwala. E le kou ba, sa exis? Extra. Wi. Enn de ki to anvi partaze? Wi, mwa, san sit okenn non, biensir, nou pa fristre ki ke se swa. Normal. Okontrer, mo ti a kontan pas enn mesaz bann dimoun ki souvan dekouraze. Kan enn dimoun telefonn twa, li dir twa mari problem lor mwa. Swa to pou al ekout, swa to pou dir, ayo, li pe plengne. Be, ena fwa nou bizin pa pran li koumsa. Sey remont lapersonn, parski kan to ladan, ki to kone. Mwa, mo'nn deza retrouv mwa dan enn kou pa fasil, e sa moman la, kan to anvi koze ek enn dimoun, dimoun la pena letan pou twa, li koup so telefonn, mo'nn kone ki ete sa. Se pou sa ki mo pa anvi fer koumsa, mwa, pou enn lot dimoun ki bizin enn koudme, mo pou sey trouv enn moman ekout li, me mo dir zot, gard lafwa, krwar dan zot. Parski kan mo'nn retrouv mwa tousel ki mo'nn releve. Mo'nn reflesi, mo dir, be si twa to pa pou trap mo lame, lot la la pa bizin, sa pou fer li. Mo bizin leve. Be pa dekouraze, manz ar li, krwar dan seki zot pe fer. Pou ena enn moman kot zot mem, zot pou dir, ler zot pou get deryer, zot pou dir, mo ti feb, mo pa krwar zordi mo'nn gagn lafors koumsa. Mwa, toultan mo dir, mo res trouve lor mo Facebook, mo desepsion inn vinn mo lafors de motivasion. Savedir, mo'nn pran sa desepsion la, mo'nn transform li. Konverti li an fors. Vwala, biensir. Mesaz a pran an konsiderasion. Desepsion vinn lafors de motivasion. Wi, pran li, fer li marine bien, apre servi li kouma... Non, me tou kiksoz ki nou kontan, nou pou pran prekosion. Egzakteman. Me nou kontan noumem, non? E avek tou sa la, Joël, avek tou sa zafer ki to fer la, right? De lamizik, de konpozision, to konba, Union des Artistes, ena osi lapolitik. Ki arive sa? Lapolitik, mwa, mo trouv li dan enn lot fason, hein. Mo konba politik, li diferan parski mo pa kone si pa to'nn remarke, to pa pou trouv mwa partou, partou, pe al tap lestoma, koze, kriye. Kriye deryer. Wi, parski mo konba politik, sete plito mettre en avant lartis, ankor enn fwa, parski kan to get bien, ninport ki kiksoz ki deroule politikman, nou ena osi lapolitik kiltirel ki bizin devlope, ki bizin avanse, parski nou ena enn minister des Arts et de la Culture, nou ena boukou kestion otour, boukou artis dir, ayo, bann-la pa fer nanye pou nou, lot tou zafer. E nou blam enn Institision. Institision. Me pou mwa, se pa lefe de blame ki pou sanz kiksoz, noumem nou bizin fer kiksoz, nou bizin repran seki nou apartien. Sete sa mo konba politik. Mo pa pe dir li san pretansion, hein. Wi, wi. Nou pran seki nou apartien, se enn fason de dir le soz zantiman. Ok. Parski nou ki konpran nou sekter bien. Bien sir. E mo panse, enn personn ki deza dan lar, reprezant lar kelkepar dan Lasanble. Voilà. Ti pou mari tou. Pa ti pou mal ditou. Wi. Wi, nou pou dir, e deza enn dimoun laba ki pa pe fer li, me ti pou Ti pou siper, wi. Parski la, to ena omwin enn proksimite ek lapersonn osi ki sir le terin, ki konpran sa transpirasion, hein, sa lasuer ki degaze kan to pe donn twa imennman dan to lamizik. E to konba politik, mo panse li pa'nn fini. Donk, li pa'nn fini. To planifie pou prosin? Mwa, mo kontan plas mwa dan moman ki bizin. Wi, parski deza avek le sindika mem, mo ase prezan. Wi. E kouma pou bizin, bon, kouma dir, pou bizin tir grif to, wi, to pare, parski li, kouma dir, enn ze, par exanp, to pe dir enn game pe deroule. Wi, wi. Be, wi, pou bizin enn esek e mat kelkepar, savedir la, mo ankor solda mem la, mwa. To pare, twa? Mo pare, e mo ena kiksoz a dir, mo ena kiksoz a fer osi. Écoute, on t'attend. Me pa ankor so moman. On t'attend pou la version politique. E bon, savedir nou revinn, nou rekapitil enn kou la. Joëlle Corinthe, mizisienn, oter, konpoziter. Joëlle Corinthe, politisienn a ses heures. Joëlle Corinthe, troubadour, globetrotter, li fer enpe letour di mond. To ena to album, to ena to lamizik lotel. Me lafami, a ki moman to fer sa? Lafami, lafami, non, li ladan toulezour. Parski pou mwa, premie zafer, se sa, parski kan mo leve gramatin, mo pa nek kit mo lakaz, mo ale, mo make sure ki, vwala, mo okip mo zanfan, li dan so lekol, li ena seki li bizin, li bien antoure, so bien-être avan tou, parski, kouma mo dir twa o debi, kan mo pe konbat, se lamama, lafam artis, lafiy de paran, se sa la. Be mo ena sa ankadreman la, toultan li prezan. Vwala. Toultan li prezan. E avek le sipor de lafami, an plis, mo santi mwa pli porte ver le konba, kouma bizin. E ton ti garson, li swiv ta port. E mo ti garson, li prezan, kouma to'nn trouve dayer, li la. E pou mwa, se enn kado. Parski mo pa ti plan, hein. To ti garson, kouma? Joeno. Joeno. An tou ka, dir enn ti koukou, Joeno. Koukou, Joeno. Be li ne dan lamizik, li trouve, li kone, me mo pa pous li pou fer lamizik, mo les li fer so swa par limem. Wi, epanwi, dekouver. La, li dan faz dekouvert, parski li ase kirye, li anvi tous enpe a tou. 9 an? Wi, 9 an biento. 9 an, wi, la, li anvi konn tou zafer. E lamizik, li ouver boukou frontier pou twa. Boukou, se enn paspor, sa, lamizik. Sete mo paspor depi le debi, parski gras a lamizik ki mo'nn kit Moris. Ki bann pei to'nn... E mo ti al La Réunion avan. Apre, mo'nn koumans bouz ver Dubaï, Bahreïn, Tunisie, Seychelles, Lafrans, Belgique, L'Italie. Be, sa inn ouver pa mal de port, wi. Wi. E bann pei la, dan tou pei, to'nn adapte twa fasilman e to'nn fer to konpozision laba ou sa ki to'nn fer? Mo'nn fer le de. Parski, par exanp, an Itali, kan mo'nn sante, sete plito internasional. E vi ki mo'nn sant Mama an italien, Ah wi? Wi, mo'nn fer li enn version italien. Bann Italien, kan inn ekout mwa sant sa, zot pa pe krwar mo enn Morisienn. Wi. Avek laksan e tou. Mo'nn gagn konpliman. E sa inn tous mwa, parski pou mwa, mo pankor trouv mwa parfetman dan laksan italien. Me avek le konpliman de se personn la, ki zot mem dorizinn italien, an pasan, mo salie Kate Devo ek son mari mizisien Stefano Falsi, ki'nn ed mwa pou travay lor sa morso la, ek mo matant Janine, ki viv a Palermo an Itali, zot inn ed mwa pou le text, pou readapte li, ekrir li kouma bizin. Be, mo'nn gagn boukou konpliman ek bann Italien. Donk, vwala, sa se Joël enn tipe so parkour, hein, Joël, to planning, mo panse to planning, to daily planning, li enn ta zafer to ena pou fer. E wi, to pa pe rann twa kont. Mersi, okontrer, to trouv enn moman pou nou. Wi, petet to pa pe realize, gagn dimoun telefonn mwa, demann mwa, "E Jo, ki te," mo bizin get dan diary. Ah, dir atann, atann, wi. Non, mo dir, atann, ekout, parski tansion ena enn zafer ki'nn plan sa zour la. Wi, wi. Wi. Me ankor enn fwa, mil fwa mersi pou to deranzman. Mersi a twa, to pe donn mwa lokazion exprim mwa. Wi. Vwala. Okontrer, ti kapav dir plis ki sa, medam e mesie, me nou pa kapav dir plis ki sa. Non, mo panse, parey kouma to pe swet mwa la, mwa osi, mo swet twa al ankor pli lwin, kot li pou vinn enn platform, kitfwa nou pou ena li an seri tou la. To konpran, nou pou ena part 1, sezon 1, sezon 2, wi, parski to pe fer kanmem kelke soz pou ede twa osi dan to fason a fer dekouvrir bann artis ki, zisteman, pa pe gagn lokazion al lor bann platform. Mersi boukou. Sa se enn travay, to ena lapasians, lapasion de le fer, to pe donn nou lokazion et prezan, et vizib, exprim nou, be, to'nn fini demar enn kiksoz ki pou mwa osi pou ena bann bon rezilta. Wi. Sa y est, mersi boukou. Mo espere nou kontign dan semin ki bizin pran e nou gagn sipor ki bizin osi. Wi. Right. To'nn get bann previous emision? Wi, mo'nn bien swiv, hein. Right. To konn enn ti zafer ki nou fer, apel kestion flash? Sa, nou detann latmosfer enn tipe. Wi, mo'nn trouve, wi. Delo, zi, to trouvan, zi. Sokola blan, sokola nwar, sokola blan. Right? Nou pran lor la enn kou, nou degourdi enn tipe latmosfer, nou get enn tipe ki vites to kapav reponn kestion flash. Hein? Vwala. Right, toutswit, medam e mesie, nou pas a nou kestion flash. Nou de retour lor plato Ou Ki Ou avek Joël Caurette, nom d'artiste MJ. Joël, sa va? Bon, mo dir zot, vwala, a linterier studio, pa pe kapav met nanye, hein. Si rantre, four mikroonn. Letan sorti, ou frir. Right, nou pas deswit a nou kestion flash. Pare, Joël? Pare. Nou ale. Pare? Yes. Go. Ale, Joël, lazourne, aswar? Aswar. Sat, lisien? Lisien. Vilaz, lavil? Lavil. Facebook, TikTok? Facebook. Sport ouswa dormi? Sport. E KFC ouswa dipin kardo? Dipin kardo. Sade ouswa Norah Jones? Sade. Lamizik ou politik? Lamizik. E podiom pou to sante ouswa Lasanble Nasional? Podiom. Oranz ou rouz? Rouz. Nou koz zis kouler la, nou pa koz zis sa. Atansion, nou pa dir misie, se pa ki la. Mersi, Joël, pou to partisipasion la. Je t'en prie. E avan nou terminn lemision, kouma dabitid, mo poz lakestion ki mo poz tou bann artis ki pas isi. Joël, ki advice to donn bann fitir, bann aspiran santer pou lotel, twa, to'nn pas dan bann siklonn, to'nn pas dan bann challenge, to'nn rakont nou enn tipe kouma deroule, e ki advice to donn zot aster? Ti boug la inn pare bien, so kaye sante inn pare, ti mamzel la so kaye sante inn pare, li pran so tan, li pe al lotel pou al sante la. Ok. Ki to konsey? Premierman, mo dir li, li bizin pa nek get so kamarad, seki fer, li bizin krwar dan limem e li amenn enn disiplinn. Parski de nos jours, se enn challenge extraordiner ki existe. Mo pa dir kote ou pli bon ki ou kamarad, me latitid, disiplinn, konportman ki pe bizin met an avan mintnan. Le talan, li existe, nou kapav ena talan, me nou pena disiplinn, nou pena latitid, sa pa pou amenn nou lwin. Dayer, se enn kiksoz ki mo'nn trouv pli reel ankor kan mo'nn bouze, kan mo'nn al a lexterier, kouma mo'nn dir twa, to pa kapav konpare kan to al enn konser internasional ek seki to abitie fer, to trouv lesoz pas vit, to bizin ena sa disiplinn la, sa latitid la, mari inportan la. Be, kontigne, wi, kontigne manz ar li, talan li la, me devlop lot kiksoz. Wi, ena konn sante, apre ena konn sante. Se de zafer diferan. Wi. Ena sante isi, avek sante. Voilà. Ena lasante, ena lasante, voilà. Bon, nou kav al ziska matin la. Bon, voilà, c'était l'émission Ou Ki Ou, c'était Joëlle Courette avec nous, mesdames et messieurs. En attendant la prochaine émission, restez connectés. Thank you, Joe. Bye bye. Ou Ki Ou. Bye. Bye.